Was isch der beschte Aamachspruch, won ihr drof hend? Hoi Mus, wottsch Chäs? Bern isch ja Bundeshauptstadt. Richtig. Findet ihr das gut? Was isch euri Nachricht für d'Berner? Eigentlich isch ja Zürich schöner, besser, töller, charmanter. Ja, mi bliebe bi de Finanzmetropole, wo mer scho sind. Liebe Berner, Justin Bieber spielt au in Zürich Fussball, wil Zürich einfach besser isch. Das isch international so anerkannt. I würd mal sage, hat s'Niveau vom Zürcher Fussball ufegehobe. Es macht keinen Sinn, dass ihr die Hauptstadt sind. Was isch dini Nachricht an d'Berner? Liebe Berner, Ihr sind scheisse. Redet e chli schneller. Liebe Berner, Gibt's nicht. Gibt's nicht. Gibt's nicht. Gibt's nicht? Okay. Wär schön, würdet ihr wieder mal Meister werden. Nimmst du etwas? Nein. Hand aufs Herz? Hand aufs Herz, ja. Alles naturell. Du trainierst einfach, bis du umgehst. Und nachher geht's dir besser. Wirklich? Ja? Nein! Ah! Bist du sicher, dass es dir besser geht? Nein, aber dir geht's besser. Du hast einen Kuchen von 650 Gramm. Wie viel ist das in Kilogramm? 650? Ja. Ich habe keine Mathe. Aber 650 Gramm in Kilogramm. Das gibt's doch gar nicht. Gibt's das nicht? Nein. Das hast du sehr gut erkannt. Es war nämlich eine Fangfrage gewesen. Wie viel wiegt ein Liter Wasser? 1 Liter Wasser? Wie viel wiegt der? Ja, 1 Liter. Okay. Wie viel Liter wiegst du? Ich weiss nicht. Du fährst auf der Autobahn mit 120 Kilometer pro Stunde. Wie viele Kilometer hast du nach 30 Minuten zurückgelegt? Mann, ich bin so schlecht in Mathe. Versuch's doch wenigstens. 17. Du wechselst 100 Euro in Schweizer Franken. Der Kurs ist 1 Franken 12. Wie viel Franken bekommst du? 120. Du wechselst 100 Euro in Schweizer Franken und der Kurs ist 1 Franken 12. Wie viel Schweizer Franken hast du denn? Ja, auch so etwa 100 Franken. Was ist der beste Anmachspruch, den ihr drauf habt? Hoi Mus, wottsch Chäs? Kann ich auf deinen Hügel gehen wandern? Was ist der blödste Anmachspruch, den du schon je gehört hast? Fühlst du dich anders auf dieser Welt, weil du ein Engel bist oder irgend so ein Scheiß? Was würdest du gerne hören? Gar nicht. Gar nicht. Du willst nicht angemacht werden. Nein. Oder einfach schon direkt ins Bett. Nein. Nein. Ich weiss nicht, wie das hier in Zürich läuft. Wir sind arrogant, wir lassen es nicht mal so zu, dass es so Ah. weit kommt. Aber wie vermehrt ihr euch denn? Du stellst so viele Fragen. Ja, ich habe es gerade letztes Mal gesehen im Fall. Du hast nämlich gefragt, ob du kannst ein Schweizer Lied vorsingen kannst. Und jemand hat gejodelt auf Albanisch. Ja, genau. Ja. Der Albaner, der jodelt. Das war es hier aus Zürich und bis zum nächsten Mal. Tschüss!